Dak la Jilangso pen chenglo, ladak Khodok Klodong area pen chenglo, dak ke Wildlife Sanctuary Forest area along lela. Sita nangtum dak ajirdi ingtuilo kedo, ajirdi ingtuilo kedo, laso ateng pen pulote Forest Right Act 2006 ateng pen kedo bari atum, Inglong aso atum, tribal lo pulote, nangtum te Forest Right Act pi ave. APHLC ke along state ta MLA ave. APHLC ke along dak ta MEC Council, MEC inut ta ave all India along. Town Committee, Municipal Board, Ward Commissioner ta ave, LAMPS Chairman ta along ta ave, lasi latum ke nangpine ke rat aphan kethan tat asai angdeng ose. Lasi neli pini nangtum aphan nangchat phuti, nangtum dak Khodong area lapen ke dak Langkejan area kedo atum aphan, dak Jilangso kedo atum arat atum aphan an, Inglong aso atum aphan an ke akejoi pensi longle patta nangpo. Arnisi hetsi bang 1400 armu Congress detlo lake. District Congress Office Bearer, General Secretary Mohon Teron pen chenglo, General Secretary Jameson Ronghang pen chenglo, Ratu Teron pen chenglo, Dunmai Phu, lapen Samson Ingti, Dunmai Phu, lapen Dorsing Sena Secretary, lahai pangrumpet pen bang 1400 a-workers chevanlo, voters chevanlo, lapen ke leaders atum ke District Congress along kedo bang 14 atum ke alangtum che-o pensi BJP.